reka nsubire kubahereza mwiriwe cya nkimwaramutse bivanye naho buri umwe wese aherereye banywanyi bacu mubana natwe makuru n'ibiganiro bya misiyose tubandanya gushyikiriza kuri kure ryacu ari nayo yanyu muhuza TV mwe muherereye mu gihugu cy'uburundi mu buseruko mu mpanuko mu buraruko mu burengero hanze y'imbere z'igihugu cy'uburundi nko mu karere ka afurika y'ibiyaga binini ko mugabane wa afurika ndetse no mu makungu ya kure aziya ositarariya ndetse na amerika n'ahandi uyu ni umwanya tugiye kubageza kwa makuru ibiriko biravugwa bigezwe ko muri kano kanyangaha mu gihugu cy'uburundi akaba ni amakuru tuzaugaruka hanini kuyarabana nayavugwa mu gisata cya politike kandi akaza kuba afi isahurira n'igisata cy'imigenderanire n'ayandi makungu turaza kugaruka n'ubundi ku bintu bitangaje cyane tumaze kumenya namakuru arabana n'ubundi n'igihugu cy'u rwanda ndetse n'igihugu cy'uburundi imigenderanire hagati yabaperezida bomi ndetse n'ingene umwe yafashijwe nubundi ariko bikanka urwanko urukaganza ni mu gihe kandi uwitwa general Arengiyome bunyoni imbereko tuza kubabwira ingene umukuru w'igihugu perezidayihimiye yo bariganiriye ku telefone na general en godefryombare yagirizwa kuba yarashatse gutembagaza ubutegetsi umwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu ariko bikarangira ibyo biganiro bijemo ibibazo byose muraza kubyumviriza muri ano makuru benshi ko kandi Prezida perezida vdayishimiye yafashijwe bikomeye cyane ni n'igihugu cy'u rwanda kuri dossier yarabana nishaka kumut, abashaka kumutemagaza ku butegetsi ni mu gihe mu rubanza ubwo me abyoni ariko araburana mu kwezi kwa munyonyo umwaka uheze w'bubi aengme buyoni wenyene yariivugye krwanda kumenya ivyo perezidayihimyeumeny iyo buyiavug n'abantu batandukanye akaba kandi n'ibindi bikomeye bunyoni atavuze ur mu rwanda rwafashije perezida fayisilamu ndayishimiye akanavuga ko iyo u rwanda rudafasha ndayishimiye bunyoni aba yaramutembagaje ku butegetsi abatwara u Burundi bagiye baravuga byinshi cyane kandi nanone hakaba hari n'ibyagiye biravugwa aho amakuru twamaze kuyaronka perezida fayisilamu ndayishimiye n'abo bafatikanije gutwara igihugu ubwabo bararungitse intumwa mu gihugu cy'u rwanda kujya kuvuga nawe bivugwa ko bagezwe itembagazwa ry'ubutegetsi ngaha mu gihugu cy'u Burundi mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatanu mu kiganiro n'amamenyesha umunyamabanga mukuru w'umuganga uri ku butegetsi sendede efudu de reverandi kuriyo ubwiwe yarivugiye ko nawe yishyikira mu gihugu cy'u rwanda ndetse akanaganira n'abo bivugwa ko bagize uruhare harimo na generiko de fowani yombare bakaba barahuriye i remera mu gihugu cy'u rwanda aha akaba ari n'ubundi ari mu gisagara cya kigali ku ruhande rumwe perezida mpayishimi yavuze ko u rwanda rwamwimye bashatse gutembagaza ubutegetsi bwa perezida nkuru nziza muri bibiri na cumi na gatanu mu byo perezida paul kagame yamenyesheje kuri icyo kibazo yavuze ko we yaramaze kukivugana no Burundi inshuro zigera kuri zitatu ko abarundu ubwabo bisabye kuvugana na generiko de fulwani yombari kandi ko yamubahaye barivuganira aho twavuga iby'abakuru b'ibihugu bagiye baraganira na jenali godefuro niyo mbari ku telefone ndetse n'izo ntumwa z'umugambi wa simba de zarungitswe muri ibyo biganiro kugira ngo barabe ingene godefuro niyo mbari yotahukanwa mu gihugu ndetse niba ari no kubitwa intahe mu gahanga bigakogwa. prezida kagame yavuze ko burundi bwonyene bwiyonjoroye mu biganiro kuva burungitsa abasoda kugwanya m 23 muri Norukivu isoko ry'ibanga muri sendede eftde ryavuze ko ibya niyombare ngo byobe ari icyitwazo gusa k'ubutegatsi budakeneye gufungira rimwe abajenari babiri bakomeye bahoze bagwanira muri sendede eftde aho akaba ari ukuvuga gupfunga jenali arongiyemibunyoni ndetse na jenali godefuruwani niyombare ngo buba ari umuzigo ukomeye cyane ku butegetsi gupfunga ibihangange bibiri nk'ibi nk'uko byagaragaye aho ubunyoni apfungiwe n'ubundi bunyoni arayaga Aragirana ibiganiro bitandukanye n'abategetsi bari hanze y’ibohero we n'ubwo ari mu cyumba cy'iboherowe mwakanavuga ko bigoye cyane kumenya nimba rwose jenali godefufu waniyombare nawe ataba abategetsi y'abafise bivuganira kandi bari mu butegetsi bwa perezida varisito ndayishimiye icyitwazo kigera kabiri kandi no kuvuga ko u rwanda rufasha red tabara kandi kabashatse gutembagaza ubutegetsi mu mwaka wa 2015 aribo ari bo bayirongoye icyo nacyo nyene benshi bakavuga ko kidafashe n'agatoye ko bizwi ko jenarigodefurua n'iyo mbari yarongoye ibirto bikuru vy'igisirikare murantungi yabaye indongozi mu birabana mutekano igihe red tabara yashingwa kandi nanone ko nawe ataca apfana n'uyu muhari led itabara gode frn mbare yararongoye forebo iyo nayo ntikivugwa muri kino gihe red yo irazwe ko iri mu gihugu cya repubulika arnintwa rusange ya kongo perezida paul kagame w'igihugu cy'u rwanda yaravuze icese ko Burundi bubizi neza ko ata umwe arekure ku butera mu rwanda ninako kandi mu mwaka w'ibihumbi ibiri abasoda bari bahed, ditabara bagize imirwano ikomeye cyane cyo cy'uburundi bahungira mu rwanda akawe naho baciye bafatwa n'igihugu cy'u rwanda kikabashikiriza leta y'uburundi aba muravyibuka mu mezi aheze basohowe ibohero rikuru rya mpimba bamwe bakavugako bari bagiye kwicwa bakavuga ko bari bagiye kuvanwamo amakuru ibi bikaba vyarabaye inyuma yavyabitero vyabaye mu ntara yabubanza aho bivuga yuko vyahitanye abantu mirongo ibiri urundi bo bwo bukavuga ko ivyo bwo buvuga ivyo mu gihe bwo bwarungitse muri repubulikaniintwa rusange ya kongo amabata atanu y'abasudarika fatanye indwano na fdrr umuhari witwaje ibigwanisho wasize ukoze iho nyabwoko mu gihugu cy'u rwanda mu mwaka w'igihumbi 1994 ibero icenda mirongo icyenda ibirero bikaba byaratosekaje cyane imigendaranire y'igihugu cy'uburundi ndetse n'igihugu cy'u rwanda kuko umukuru w'igihugu cy'u rwanda yanavuze ko valence ngo yoba yaramubeshe kuri ibi byarabana n'ingingo yafashwe yo kurungika abasudado burundu mu gihugu cya repubulika iharanira intwaro rusange ya kongo aha rero niho uca wumviriza byinshi utigeze wumviriza prezida vason ayishimiye yama yagiriza ya u rwanda ko ari rwo ruhaye indaro aba bose mu gihe rwo ruvuga ko rwamuhaye umwanya uhagije kugira ngo aza akorana ibiganiro naba gusa ngo abonye amahera ya hawe n'umukuru w'igihugu cya repubulika arintwara rusange ya kongo ngo arungike abasoda Burundi kuja kugwana muri nor kiv bahangana n'uyu mugwi M23 ngari ariyo ibiganiro ubihagarara ni mwe kandi mu yandi makuru ariko aravugwa ngo hari umurundi ariko atabaza ku by'umushahara ubutumwa bwe bwira buti ndatakamviye naga hasi nsaba deburokaje y'umushahara aho maze amezi icumi yose nkora ntahembwa na leta mubyeyi leta nkozi uyu akaba yitwa Alex nimubona matrikire kabiri ubusa indwi gatatu gatatu kane ubusa kane rimwe ati nkora kuri rushubi nkaba ndi porofeseri washimi konte ikaba ari rimwe kabiri gatanu icyenda icyenda uve arakope gihoshya muri novambure umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi na kabiri niho nakora ikibazo gushasha nari nsanzwe ni ku kazi kuva ku igenekerezo ya gatanu kigara mu mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi na gatatu icyo kibazo bagikoresha basanze undi umwe kuri poste y'umushimisite lisansi ni ko gutahira icyo kibanza ikibiriraho ntibyatevye icyo ataringana rirasohoka ntibondera dusenye kuko nari mvuye kuri ans gatatu njya kuri ans kandi bisigura ko dipome yanjye yari hejeje kuduga kuva icyo gihe nagumye mu kazi kanatsinda sinagaritse n'abandanya nkoranywe kuko nari nsanzwe ndi umukozi do seyanje yageze mu bushinganji bw'indero mu kwezi kw'indwi umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi na gatatu kuva mu kwezi kw'indwi uwo mwaka sinasubiye guhembwa gushika n'ubu ubwineke kuko haciye hagari ku wanjye nahora mpemberwa ko jewe nagira ngo ni yarusansuma y'abakozi yankoze ko ngira icyizere ko gutanga gutanga amadoneye basaba abayobozi none nguko ukwa munani ukwamunani ko ntabona impinduka niko kujya kuba zamereye muri desi e isare ngo wagenda muri depe muri depe ngo genda muri mu bushyirangange abo nabo bandungika muri fonkisi y'opubulike amabi nahaboneye mu mabiro yo muri fonkisi y'opubulike sinubavuga kuko n'amazi y'amezi atatu baneranwa emama genda hariya nka kurya batera akabumbu muri maci ya futuboro bamwe mu bagenzi barambwira ngo ntange igitora ariko ndanka aho nagira ngo akamu umukuru w'igihugu yaba yateye barakumva byagiye gutora umurongo nshaniye muri sekretari ya kariyeri babona gutora dosiye yanjye icyo gihe ababumba bagira ngo ndakaze ngo ndakaze ndi ndumusaze mu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi na gatatu mu kwezi kwa munyonyo mu matariki ya cumi na kabiri uko kwezi harasohotse desiziyo wambwira ko nje kurindirira kuri konte ko kivuyemo induru muri kigarama umwaka weze ngiyo fye ukwa mbere ko bakubwiye ko atanikije ko hagati aho kopeki ibihano byo yabitanguye mu kwezi kwa munani umwaka uheze ku ideni ndabafitiye hageze kigarama baca bakata umushahara wa madame kuko niwe yari ampagarariye nyene kuri iyo konti yanjye niwe yari icabona abamfitiye amadeni nabo ngo twandikire amahera yunguka ayandi ibintu rero nuko byagiye bigenda nk’ama nk'amandenganywa kumushara kandi nkorera igihugu nkorera iyitwa leta mvuyeyi leta nkozi waba muryango mfise w'abana batatu umugore n'abakozi babiri birayangara ku buryo n'aho naje kwisumamo byaranse pe kuko agahembo karayonze amajambo aragwira urugo rurahungabana kugera aho ubu ngenda njyegeye aho hose akazi ndatonda nyine bamwe bakitwengera babazanya ikidutunze imbere y'ingerekerezo y'indwi ruhuhuma uyu mwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo irindwi na kane nturanatoye desiziyo ya desiziyo ndayisubiza muri fonki sepubulike nibo barabana ku maso ngo genda hariya abandi ngo tuzi ko uri kuhembwa abandi ngo ko wari umwigisha uriko kivine bari kuguhagarikira umushahara ahubwo bari kuguharurira ayo bokongerahama bagakata ayo bamaze kuguha kuko ayo bazoguha ari hejuru y'ayo waronka uyu ngu ni abavaburaya bari kuza kubikora abandi ati uraraba ntibabe barakuryamiye kuko nta kuntu wogari mushahara w'umukozi uri ku kazi ntibisiguritse imprezi ugashyira adanje urugo mwese muri abakozi ba leta mbyeyi nkozi kandi nsenzi byateveje muri sekretariye ya minisitiri dedera fungisiyo puburike gusa umubonano nabo ngo ibi ni bito genda kwa direkiteri de tretema birahera njyota nka njayo n'inzara munda maze mwo iminsi itatu mu gisagara ta wenderera ngo tifu ngo nambaye agashati keza nawe aranyakira naramusiguriye parikuru zose ndamuha na ya desiziyo amaze kubitahura aca nsaba ko n'umusigira fotokopiya desiziyo mbere kubera bwari bwije bagire batahe arananyereka aho mfotoza atigenda uzohembwa mu kwezi kwa kabiri kuri ko kurahera nanje igitwe nani gansubiraruguru aho ni mu kwa kabiri k'uyu mwaka mbere y'igerekerezo ya cumi na gatanu kuko numva ngo ku igerekerezo ya cumi na gatanu zikurenganye uca utunganizwa mu kwezi bukurikira ntibakundwa bumukama ntiwabwira ko ndushe atakizeye nk'ifise ku igerekerezo ya gatandatu ntwarantu y'umwaka ku isaha zitandatu n'iminota mirongo irindwi n'ibiri z'umurango nasabye umukozi wako peke kundabira kuri ya konti yanjye ambwira ko atacagiye ko ariko abandi babashiriye ko umutima waje kwa bigenze uko sinarekeye ngaho ku igerekerezo ya gatandatu ntwarane jadondera nimero z’umushikiranganje w'abakozi ba leta ndamutakambira nawe esemesi namuhaye mu ibiri gusa Ndungitse ubutumwa yarabusomye inyishyu ngo rema uzohembwa mu kwezi kuza aho hari kuri ape yaciye agira iwanje nanjye igitwe ndane gantangura kugurisha tumwe mu dukoresho nari ntunze kugira ukwezi guhere gushyika n'ubu nta muntu n'umwe yari bwantunganize ikibazo cyanjye uyu akaba ari alexis nimubona uyu

ni mwanyuza ntimuze kujakua